He horo kai kei a koe, e Tamareia. Tūranga i te poroporo ko Ruangū anake. He aha koe e whakanuitia nei e taku teina? Kīhai rawa koe e haere ki te whakataetae. He horo kai kei a koe e Tamareia. Tūranga i te poroporo ko Ruangū anake. Hua noa te whakaaro. Nō tērā wiki i haere atu ai au ki Pōneke whakarongo ai ki te whaikōrero a te Minita Hauora Māori, a Kelvin Davis, hua noa te whakaaro. Ringa raupā. E kīia ana te kōrero, me whai ngā wāhine i te ringa raupā. Pāoa. Pēnei tonu au. Kua whakamaroketia ngā ika i te pāoa Māori. Engari he mea whakamahi kē te mīhini whakamaroke e rātou. Haruwai. E tua, kua raupā ō ringa. Kua haruai katoa hoki ō kākahu i te tōtā. Me whakatā koe e hoa, kia kore ai e mate i a koe anō.